Pernah lihat burung merpati ini? Terlihat biasa aja kan? Tapi tunggu dulu, burung ini bukan burung biasa. Ini adalah burung merpati robot. Iya, robot. Buatan Cina. Dirancang mirip banget sama merpati sungguhan. Bulu-bulunya sintetis, gerakannya alami, dan yang paling mengejutkan, dia bisa terbang beneran. Di dalam tubuhnya tersembunyi kamera kecil dan GPS. Tujuannya pemantauan dari udara tanpa ketahuan. Jadi, kalau kamu lagi duduk di taman dan lihat merpati, coba perhatikan baik-baik. Siapa tahu itu bukan burung biasa. Masya Allah, luar biasa kan?